Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báin, hás goríyoré Iranor foreign minister Caina zaiyóre, Cainar torfóttu hoilla support goijjé Iranoré. Yá baade báin, hás gorí aiyér decóttar mazé abar hotá hoibó hoódde, ín hondilla hoçé, ínor babote Donald Trumpor torfóttu share goijjé, ínor babote hoiyum. Ar hás gorí báin, Israel hoódde añára toiyari gorí hámlalla, ínor babote hoiyum, hoilla gorí. Yá baade báin, Gazar mazé ehón Israelor torfóttu ki zulum soladde, Lebanonor mazé ki zulum soladde, ínor babote yó kessú zoruri beci dhoóñr report ókkol asé, ínor babote yó explain goijjum. Tó báin, kintu hás gorí foila cúrut añára report ziyán daháiyum ar explain goijjum yían loi, Iranor foreign minister zibá asé, añára háillar hóbor mazé hoiyí de, Iranor foreign minister zibá asé, íba Cainat zaibó hoiyé, borabor Cainat foóñsi giyé, yá baade Cainattú hoilla support goijjé só. Toi hás goríyoré Cainar torfóttu hoiyé de, Iranor manúic ókkolor bóli ze jinis zoruri, ín bekkín Iranolla zoruri. Mani, Iranor manúic ókkolor zoruri cis, mani báin, asó, hár ekkán cis, beca beci cis eén asé de, zin Iranor manúic ókkolottu beca beci zoruri, Iranor manúic ókkolor bóli beca beci zoruri, zin kintu Amerika, Yurop zoriya, ín Iranor manúic ókkole lok no far. Iranor manúic ókkolor cántilla bóliyoré, Iranottú zedún cis zoruri, ín to Iranottú hámaká laibo. Eén no né, uggúa ekkán decór manúic to, manúicolla bóli to government e ham goré de. To public e ziín hoó, ín bekkín to government ottu mana foribó. Kiyólla public e cánti ínor mazé de tálla uá, buijjó niya? Te Cainar torfóttu yían mani icára icára, Cina nam no dóri nuclear banai faribí, uán gorí faribí, Strait of Hormuz bon rakí faribí, uán rakí, ín kessú no hoó. Baiththár mazé hoi félaiye de nam no dóri, baiththár mazé Iranor manúic ókkole ziín ziín zoruri, ziín ziín laibo, ín bekkínore añára support gorí, engori baiththár mazé Cainar torfóttu Iranore support gorí di félaiye. Tó báin, hás goríyoré hoilla hotá solédde yían no só. Donald Trump zibá asé, ítar torfóttun officially elan goijjé de. Yá dhoóñr report or mazé hotá yían leká asé, Donald Trump e ziyán asé, yíanore kúlasa goijjé de, beca beci report ókkol añáttu no loiya asé, añí no dahái, ekkuare Donald Trump or torfóttu ziyán ki goijjé, kiya hóbor tuillé, hotá message tuillé, añí onorare ekkuare direct muúntu yían di félai de. Donald Trump or torfóttu hoódde hondilla hoilé, mani Iran loiyóre ki gorá, mani Iran loiyóre hotá abar cúru óibo. Yían mazé zodi Iran zodi ki ódde óile, razi ódde óile, étunor mazé Strait of Hormuz ottún fottí decór jaház ókkolore zaite aite dedde óile, Iranor jaház uddá. Te ílla mani mun mani Strait of Hormuz ziyán asé, yían normal ói zargói de óile, bekkín fura duniyar jaház ókkol aái zai fare de óile, te étunor mazé ki óibo mani hoilé, añára zibá Operation Fury asé, Epic Fury. Ítara zibá Iranor hámla goijjé de asé ibáre Operation Epic Fury hoiyóre nam diyé. Te íba mani añára operation hótom gorí félai. Mani Amerika hoitó sádde añára zibá operation asé, íba asé jari asé. Asé jari asé. Te zetunor mazé Iran Strait of Hormuz ore kúli di félaibo, fura jaház ókkol aái zai faribó, étunor mazé añára operation ore hótom gorí félai. Étunor mazé mani zongore bon gorí félai, añára aái zaiyum goi. Zodi se ílla no goródde óile, Strait of Hormuz ore bon no kúledde óile, étunor mazé añára Iranor uore hámla gorát tákiyum, ekebare hámla íba foilar uattú aró, foilar ginottú aró beca beci mozbut gorí ói, hótornak gorí añára hámla gorát tákiyum, en hoiyóre báin Donald Trump or torfóttu onora ziyán report dekór, yíanor mazé hotá hoibar de Strait of Hormuz ore kúlibar, jaház ókkol bekkín zaibar, ar no ódde óile hámla goríbo en hoiyóre dhomki diyé. Tó báin, hás gorí Irane Strait of Hormuz or mazé ki gorér ehón? Yíanor babote hoilé báin, Irane ekkuare uggúa group banai félaiye báin. Irane uggúa ekkuare group banai félaiye IRGC torfóttun. Tó báin, group mani íba uggúa kanun, ar íba uggúa mani endilla uggúa group banai félaiye de. Íbar ham óilde sirif Strait of Hormuz ottu zedún jaház ókkol aibó zaibó, ínottú tiañ foicá tulá, ar ze jaház ókkol zaibó, ínottún e group íba loiyóre coordinate gorí za foribó. Mani miliyóre za foribó, hámaká ítarare taallukot gorí jaház ottu za foribó, no zadde óile ham no óibo, endilla uggúa group banai félaiye. Kanun banai félaiye ekkuare. Ó Donald Trump or ki, Donald Trump huat asé né? Iran ekkuare group banai kanun banai félaiye. Te rule zin banai di félaiye, eren tubu tai onora hokkán rule ore explain gorí ana. IRGC torfóttu hoiyé de, añára ziyán rasta dahái diyum. Strait of Hormuz or hañsattún zai fare, Oman or hañsattún. Irane hoódde hañsattún zai no fari. Añára zentu dahái di, entu za foribó, añára loi taallukat gora foribó. Añára loi taallukat no gorí zodde óile hámla óibo, ar oinno ekkán rasta estemal gorí zaite zodde óile hámla óibo. Endilla aró beca beci rule ókkol endilla ki gorí diye, Iranor torfóttu hoi diye. Inor hélaf zodi illa zadde óile Amerika gar guddai loiyóre, Israelor gar guddai loiyóre, honó ekkán jaház, honó ekkán company jaház, illa gar guddai goríyore, group íba loiyóre coordinate gorí no zadde óile, ar endilla ki goródde óile, endilla tiañ foicá no der, hotá no mane de óile, yíanor hámaká hámla óibo hoiyóre ekkuare IRGC torfóttun kanun banai di félaiye, ekkuare uggúa group banai di félaiye, group íbar ham óilde sirif yían gorón. Te hás goríyore ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, hotá zin zong-bong goríyore babute hotá solibó de zaga hísafe. Ar hás gorí Pakistánor torfóttun hoiyé de, dusára bar, dusára round endilla aiyér de háftar mazé endilla ki gorí fare, Amerika Iran boiyóre hotá hoit fare, aiyér de háftar mazé dusára bar, hotá buijjó né, dusára round ceasefire or babute Amerika de Iran aiyér de háftar mazé boit fare, en hoiyóre bái, óde Islamabador mazé boit fare, en hoiyóre, la Pakistánor torfóttun hotá iyanore hoiyé. Nille, Donald Trump yó endilla ceasefire ore baráibolla buli, ore zongore bon goríbolla buli kucíc gorédde asé furafur. Toi endilla Pakistánor torfóttun kucíc gorédde asé uggwá mediator hísafe, kintu Iranor torfóttun zong bon goríbar babute ar Pakistánor mazé aiyóre boibar babute honó ekkán hotá hoódilla bilkul dahá no za. Munmat Irane ót fai felaiyé. Amerika Israelore Irane ót fai felaiyé, tolla buli Iran bilkul compromise goríbolla buli toiyar nái. Iran full fil fight goríbolla buli toiyar asé. Ar hás gorí Iranor ze manúic ókkol asé, public ókkol asé, ítara yó hoódde Amerikar loi boiyóre ar hotá no hoic. Iranor government ore hoódde Amerikar loi boiyóre hotá hoibar honó zorurot nái. Añára moribolla toiyar así. Añára moribolla buli toiyar así. Hamla goró. Zong gorí felo. En hoódde tolla buli public ottún beca beci bol far. Iranor government e kiyólla public ottún beca beci bol far, in zong goríbolla buli gorí. Oinno ekkán decor mazé ehón Amerikar decóitta ókkole, Amerikar government ókkole hoódde Donald Trump ore, Amerikare behazor zong goródde, zong in no goris, tor honó faida nái. Iranor manúic ókkole hoódde, en horen hoilé zong gor, dhil no goris. Añára moribolla buli toiyar así, dú mori faijjó, añára ká mori no faittám. En hoiyóre bái Iranor zin government ókkol asé, tarare beca beci manúic ókkole support goré, añára moribolla buli toiyar así, tuáñra to sinta gorá no foribo, bilkul dhil no goríyo. En hoódde, buijjó né bái? Tó bái, onora arekkán hóbor añí faiyó no, hoi no fari, oinno midiyattu sai tai bade yó. Kintu bái, onora arekkán hóbor sai, yián or mazé hoódde Iranor air defense system zin asé, ine uggwá drone ore mari félaiye. Strait of Hormuz or uottún jasusi gorédde, hotá buijjó niya? Kintu Strait of Hormuz or uottún jasusi gorédde uggwá drone ore Iranor air defense system zin asé, mari félaiye. Onora sóbi dekódde, eibar drone ibar sóbi yián gura video bútore screenshot gorí loi de, ziyán tokka drone dahá za beci, yián to gorí screenshot gorí diba, video download no gorí de. Toi zenobok, onora dekódde, report or mazé hoódde, ar sóbir mazé dahá yó zar. Kintu drone iba hár, iyanor uottú zane kessú no. Ar raite raite bór mane jasusi goré, hoitó sar report or mazé. Kintu Iran mari félai di félai. Toi yián tokka zine saf gorí buzá zadde, Iran hoódde añárar hélaf. Iran hoódde, honikka añárar hélaf zodi ek zora borabor aggression gorar dóile, mane honikka hótora añára dekí dóile, añára bilkul compromise no goijjum, añára yiánor juab zotpot dim. Tini loi Iranor hate face drone loi jasusi goríbar honó torika asé né? Nái. Iran hoódde bilkul dor dor no solibo. Ceasefire gorí bade uçí Lebanon ma hamla gora, Gaza ma hamla gora. Ete ceasefire namor uore añárar uore hamla gorí, añára nizam mari sai táki. Endilla ham in no solibo bái. Irane borabor juab di félai, dhang dhang juab de. Hotá buijjó né? Toi bái, hás gorí Israel e Iran edde Amerikar zongor hondilla sare deker hongor ke, kibábe inor babute hoilé, onora report só. Report or mazé hoódde, onora beci dhoóñr media r añí report dahár. Buijjó né bái, beci dhoóñr media. British or sobse beci dhoóñr media. Toi bái, hás gorí IDF or torfóttu hoódde añára ehón high alert or uore, mani añára ehón high alert or uore, kiyólla hoilé, ziba zong asé, Iranor hélaf iba abar mane ki óit fare, cúru óit fare, zong iba abar cúru óit fare. Uçé kintu Iran loi Amerika loi hotá hoibolla buli Amerika dorfara, ere Israel e zong cúru óit fare en hoór. Onora hotá buijjó né? In óilde zong iba saádde Israel e, ehón Amerika ye saádde, Amerika ye mojburi saádde zong, mojburani saádde zong. Iran loi zeto hári giyé goi, Iran loi zitibolla buli ere mojburani gorí ki goríbo? Endilla saádde Amerika ye zong, Israel e saádde zong hótom no ók. Hotá buzá giyé. Asóle zong to iba Israel or zong, Amerika e sunga sunga, Donald Trump ore gúrai diye duwa Netanyahu ye. Ere zong cúru gorí di félaiye. Barack Obama ye dó hailla naki foóru hoiyé dé, Netanyahu ye añáre yó beca beci hoil Iran or uore hamla goríbolla buli. Hone hoódde? Barack Obama, Amerikar president Barack Obama ye hoódde. Netanyahu ye añáre yó beca beci hoil Iran or uore hamla goríbolla, kintu añí endilla no gorí. Kiyólla no gorí de mane Iran or, Amerikar manúic ókkolla buli bála no óibo, tolla buli no gorí. Biden e hoódde, Biden e hoódde añáre yó Netanyahu ye hamla goríbolla hoil Iran or uore, kintu añí ó no gorí. Kintu Donald Trump folaiyá, folaiyáre ki hoiyé? Tui folaiyáre zaiyóre hoódde Netanyahu ye Venezuelar president ore tui 1 gónta bútore tuli loi aiccós de. Iran ore tará noile, Iran or gunore noile bodolte, noile 1 gónta, 1 háfta laibo diri. Ere Musab bútore active asé, tuáñra to sinta gorá no óibo, 1 háftar bútore kéla céc. Ek sóptar bútore kéla céc gorí diye ekkuwar Irane. Ek sóptar bútore kéla céc gorí boi tará hámla goijjé, kéla céc gorí diye Irane. Onorá deikká zongor hoilla goi Irane kéla, ehón hoilla kéla. Toi aijja arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onorá só Amerikar Central Command or torfóttu officially elan goijjé de, óde añárar ziyán ki asé, HW Bush, ziyán US, mani USS ziyán dhoóñr ki asé, aircraft asé, yían hoóde zibá bolok lagaiyé de asé. Íba bolok zibá lagaiyé asé Iran Strait of Hormuz or lamattú íbaré sói gorír, mani íbaré mani íbar ham gorír, íbar ham gorír hoitó de bolok íbar ham gorír. Toi onorá háilla report hoilam de, onorá Central Command or torfóttu hotá yían ítara officially abar hoiyó. 50 diyan foijjonto éilla, añára giyé de mane ki ókkol Amerikar ki ókkol zin Iranor ki telor jahaz ókkol asé, añára wapes gorí di Iranor puro uzu. Háilla hóbor añí hoiyé de Central Command or torfóttu hotá yían hoiyé, se fai abar onorá muntu repeat goijjí dibo, buzó niya? Munmat ze bolok asé íbaré añára beca beci mozbut gorí raikki, íbar uore nozor raikki. Te bolok íba cúndor gorí raikki, en hoiyóre bái, mane ki hoiyé, Amerikar torfóttu officially elan goijjé, onorá Central Command or torfóttu officially report yían, yían añára hoiyé. Toi Amerikaye hoóde añárar bolok cúndor gorí ham gorér, Amerikaye hoilé onorá report ekkán asé, yíanor mazé ekkuare sóbi só, decór nam só leká asé. Ere list or mazé 33 zon asé, bolke Iranor torfóttu de yáttu beci jahaz, ekkuare Iran officially list jari goijjé de, Amerikar bolok di baade yó. Amerikaye hoóde añárar bolok cúndor gorí ham gorér. Irane hoóde bolok di baade yó. Edin edin jahaz, folana decor jahaz, eilla eilla jahaz, íba Strait of Hormuz or zibá lamattú Amerikaye bolok lagai, íbaré bypass goijjé hoóde bái. Íbaré báñgi giyé de, Irane hoóde. Ekkuare Iran official list jari goijjé, inkar goríbolla nái. Hán decor jahaz ín dahái di felar. Mane Iran loire link asé jahaz ín, Iran loire taallukat gorí baade giyé de jahaz. Kintu Amerikaye Iran loi taallukat gorí ore aiyé de jahaz ínore Iran ki gorér, Amerikaye mumkin zaito no der, wapes gorí di. Iran loi taalluk goijjé de sola buli. Iran hoóde añárar loi taallukat gorí ore folana folana decor jahaz, edin edin jahaz, en ki goijjé. Amerikar bolokore báñgi ore giyé en hoiyóre bái. Iran torfóttu ekkuare list de jari goijjé. List jari gorí mane Amerikar muk sai sep maijjé mane. Tobe en házir asóle ekkán hóbor sóiyi, onorá opposition zibá opposition group asé, házir ere zilla Bangladecor mazé BNP r opposite jomat, en niya. Te illa, Amerikar Donald Trump or opposite zibá ki asé, Democrat asé. Te ita to ki hoiyé soben, aijja hoóde mani gas or dam zibá asé íba, endilla 60 dollar tún baró beca beci ónor moksod óilde aró 60 dollar foijjonto ehón kiyór dam foóñse goi, gas or dam foóñse goi, sirif wajá óilde Donald Trump. Mani mun baittar mazé buzái tákde gas or zin dam baijjé, ar zin mal samanor dam ókkol barer, tel ókkolor dam ókkol barer, inor wajá óilde sirif Donald Trump en hoiyóre zedin ki asé, mani Amerikar luksan ódde asé, monga ódde asé, bekkín Donald Trump or uore di félai. Zibá Democrat, zibá ki asé, party asé íbaye, bekkín hosúri Donald Trump ore en hoiyóre, Donald Trump, yián to bilkul sóiyi. Fura duniyair mazé ze monga ór, ín bekkínor hosúri sirif Donald Trump. Netanyahur hotá mani zodi, hotáre maniyóre Donald Trump hamla gorónor zoriya aijja fura duniyaiye duk far, hoctho far, monga loi siz loiyóre hoctho far. Aijja Netanyahur hotáre zilla Barack Obama ye inkar goijjé, zilla Biden e inkar goijjé, endilla zodi óre Donald Trump e zodi Netanyahur hotáre inkar goittó, aijja ei mamela ín fura duniyair mazé no solto. Onorá to kiyal tákile, kiyal táki fare, onorá ekkán hotá barbar hoóat táke. Israelor moksod Israele fura gorér. Keén gorí onorá raiya Folostinor babote ziín asé report, Gazar babote asé, ínor hoiyum. Onorá só report ziín asé, ar mazé hoódde Israele noiya endilla ki ókkol, endilla noiya facility ókkol ziín, ki asé, endilla 50cán foijjonto endilla noiya facility re nani endilla Jerusalem ziyán asé, Jerusalem hoóde, céher honnán no fare, ziyánor mazé Baitul Mukaddas asé, yíanor mazé musolmanor gór ókkol asé. Endilla gór ínore, facility ínore 50cán foijjonto Israel to order gorí diye, 50cán ínore bánga foribó, bángi ore ki goríba de, engori ere settlement goríba de, Yahudi ókkolore ani diba de. Mane 50cán foijjonto facility ínore bángi manúic ókkol ínore yíanottu durai di félaiba, ínore bángi ore Yahudi ókkol gol baniba, ere Yahudi ókkol aiyóre tákibo, mane settlement. Yahudi ókkol aiyóre ere tákibo, settler ókkol aiyóre tákibo. Tó onora báfo sai, 50cán foijjonto Jerusalem ziyán town asé, yíanottú báin order diye de, Israelor bafor dinna gór niki, naki tarár bafor dinna zaga. Í Folostin ókkol báin aijja 1000 bosór foijjonto táki táki aiyér de Folostinor manúic ókkol, buijjó né? Ítarar gór bari re hoódde, ínore bángi bolla order di félaiye. Bángi félaibo, settler ókkol aiyóre ki goríbo, ínore kobza goríbo. Keén cúndor order só. Folostinor manúic ókkol iyán tará gór duar báñgi ore zaibo goi, settler ókkol aiyóre kobza goríbo. Tó báin, házir Israile Gazar uore lagatar hamla gorer, onora soiya sóbir maze saf gorí dahá zar hala hala gorí ore. Tó báin, Israil foucor torfóttun, IDF ókkolor torfóttun báin endilla air strike goijje, target gorí ore engorí hoór báin. Han Yunisor West elakar maze endilla Southern Gazar maze endilla uggwá Folostini manúic mara giyé, aró gail óiye beca beci engorí report maze hoór báin. Israile Gazar maze air strike goredde báin, air strike uottú zaiyóre hamla goredde, public or thalor uore. Onora buzón no kessú ya. Gazar maze báin, Lebanonor maze goredde gore, Gazar maze yó goredde air strike. Uore Folostinor gór ókkol báñgiyóre uçí zaibolla buli, Baitul Mukaddas asé de, ceher yíanor maze 50 cán foijjonto dec uçí zaibolla buli, gór bari facility loiyóre uçí zaibolla buli, báñgi félaibolla buli order di. Báfon no onora, uore Lebanon, eçe West Bank, eçe Gaza. Toi Israilor ziyán asól moksod asé, yían solai loi zar ki loi zar, onora report loi sabit goijjí nai, onora hoiyó faro iín bekkín. Kintu onora demak ma bum gorí no fore de bekkín. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr ar onoráttu úñciyar táka foribó de endilla report aiccé. Onoráttu de úñciyar táka foribó, kiyólla hoilé onora só report or maze hoódde Israile hóssa goríbo, Israile hóssa goríbo 730 million dollar tiya. 730 million dollar tiya Israile hóssa goríbo. Kiyólla hóssa goríbo de hoilé propaganda solaibálla buli, propaganda hoilé misá hotá solaibálla buli ore fura duniyair maze zin Israile Gazar maze genocide goijjé de asé. Israile Gazar maze zin genocide goijjé de asé, ín to fura duniyair maincé hon zane. Te fura duniyair maincór muúntu sár mottú noiya noiya fuain ókkol aibó, noiya new generation ókkol aibó. Ítaralla buli ore, mani, hóssa gorí ore Israile Gazar manúic ókkolore genocide goijjé de yíanore no zanibálla buli ore. Yíanore no zanibálla buli ore, tarar image ore thík goríbálla buli, mesalot tor añí onorare hoóir. Endilla Yahudi ókkolor uore onora hoi faro, zulum solil de, Germany r maze onora hoi faro na, genocide óil de. Endilla ehón asé de, history r maze leká asé ki nai? Asé. Ziyán ziyán Germany r ekkán beizzoti ó. Ziyán zai amma exactly endilla Folostini manúic ókkolor uore Israile genocide goijjé de yían tomar sabit ói giyé goi. Ehón history r maze, bout decor history r maze yíanore leká zaibo. Ó ki no, fura duniyair maze leká zaibo history r maze, kiyólla hoilé Israile genocide goijjé de yíanolla sabit ói giyé goi. Hotá buzá giyé? Ótolla buli ehón Israile yó dhorot asé, yíanolla buli ore Israile 700, buzó né, 30 million dollar tiya hóssa goríbo de, ínore thík goríbálla buli ore. History r maze maincé no lekíbálla, image ziyán asé, Israilor ekkán izzot baribálla buli ore. Tui keéngorí goríba hoilé, mesalot tor ore, añí hono uggwá media, cóñço media. Mane, dhoóñr dhoóñr zin Indiar media ókkol asé, fura duniyar zin dhoóñr dhoóñr media ókkol asé, dhoóñr dhoóñr news or hóbor leké de media ókkol asé, ar dhoóñr dhoóñr video bana de media ókkol asé, ítara zaire thiañ dibo, thiañ di hoibo de, ziba genocide hoiyóre añárar ba genocide goijjé hoiyóre hoódde hotá asé ya. Tui endilla no hoós, endilla endilla hoó ya. Toré edún thiañ dim. Óite ki goijjé? Asóle zendilla Israile genocide goijjé, zendilla zulum goijjé, ínore explain no gorí te ki goijjé? Israile zendilla zendilla hotá hoito hoiyé, endilla endilla gorí hoiyé. Toi video bade social media r maze adin adin search gorí ore Israile Palestine manúic ókkolore genocide goijjé de hoiyé video mari bani saádde, genocide goijjé de hono hotá nai Israile. Bekkín Hamas or hosúr. Onora buzí faijjó né? Hosúr Israile to kessú nai. De genocide goijjé de no. Ete Hamas or hosúr iye na. Óite video endilla gorí banai dibo. Añára sai félai. Tile amar Israile to zulum goijjé de, Israile to kessú goijjé de, Hamas e goijjé de, añára iyan hoi félai. Tobe házir Folostinore kobza goille goruk, Gazarore genocide goille goruk, Lebanonor maze hamla goille goruk, kobza goille goruk. Kintu ehón Israil hore Dubai lore zeéngori miler, cúndor bái bái, mane Netanyahu lore, Dubai ze president asé, tar lore cúndor báiyor dóilla bái, matto ehón lage, duniya Yahudi ehón lage. Buijjó né? Mamala endilla lager. Te hás gorí ore giyé de háliya, endilla, Netanyahu loi ore, eilla Dubair president onora dekó diya Zayed asé, íte loi ore hotá hoiyé mobile or maze, mobile or maze hotá kiyór babote hoiyé saile, eilla ziba military cooperation asé, military ziba asé Dubair ar eilla Israel e tara mili ore aró diyan diyore hás goríballa buli ore. Fún kolor maze hotá ókkol hoiyé, onora báiffo na. Hon loi ore Israel ore Dubai loi. Te onora añáre iyór maze hoó sai. Yahudi hare hoitam, iyór maze. Hare hoitam dahái do añáre onora. Tobe házir ekkán ahire ar sobse beci dhoóñr report onora só The Washington Post. Amerikar mediar report mutabek tara nize baze mani lodde kissú. Tara torfóttu hoódde ziba giye jong solide asé, ibar maze Amerikar ze military base ókkol asé, inor uore Irane hamla goronor duara hom az hom mane ebbe homor maze 228 zagat foijjonto, 28 alag zagat foijjonto Ila Irane hámla gorí target gorí Amerikar luksan goijjé. Ze military base ókkol asé, yar mazé háttan decór mazé ya, ei inot hámla goijjé hó zaga ekkore, misal military base ekkán asé, yar mazé, misal ekkánor mazé, ekkán military base or mazé 50 zagar mazé, misal kuna kuna 50 zagar mazé hámla goijjé, arekkán military base or mazé 100 hámla óiye, arekkánor mazé ila 10 hámla, 10, ki goijjé, missile zai foijjé goi. Hó ki no? Ila ila wa. Baki milaiyóre kessú, lamattú aró hoódde, ziín yar age report gorá giyé, ei hísafe mane report zedin gorá giyé, yá hona, yáttun aró bout beca beci óit fare hoiyóre Amerikar media ye nize bade accept gorer. Endilla añárattú hotá yíanoré inkar gorí no faijjum. Amerikar military base ziín asé, ín beca beci damage óiye, beca beci luksan óiye, yíanoré Amerikar media ókkole zete nize baze hoór, yíanoré añárattú mani luwa foribó. Kiyólla ducmone ítarar nizor luksan manilé, bolke añárattú aró beca beci loi mana foribó. Kiyólla zehetu beca beci luksan óite beca beci no hoó. Hotá buzá giyé né? Añárattú óite fare, yáttu mane bout beci gorí añára ki gorí faijjum, loi faijjum. Amerikar military base ín ziín asé, beca beci luksan óiye hoiyóre añára aró bout barai loi faijjum. Toi aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzí faijjó buli acá gorí, onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci kom óile comment or mazé hoiyó. Fottí ekbar añáttu request tákibo, illa ki goribolla WhatsApp channel ot zai follow goriba, ar hámaká video gán ekzonore faro, group ot faro, hámaká share gori diba.